Kraljevska svita krene na dalek put. Mračni zamak čuvar pazi i ne zna on da lijepo cvijeće je na stazi, da ide na dvor. Oh, kakav stvor, strašan je čuvar stari i dobro znaj, bit će kraj kad ih spazi. A mudro cvijeće napravi velik bal, na drugom katu pravi masken bal. A narcisa žuta mala na vrata zlatna stala, kad ga čuje da dolazi svima vikne pazi. Pazi, pazi! Jesam li lud? Pita se on. Jesam li lud? Povisuje ton, nigdje nikog nema, a miris krizantema svuda osjeća se. Jesam li lud? Jesam li lud? Pita se on. Ta moja čud. Povisuje ton, cvijeće svud miriše i ja ne znam više što to događa se. Ljiljani i tulipani, ruže jorgovani, sakriju se iza stola, na samare ga ko vola, vola. Kad vidiš cvijet da povjetarac lišće njiše, Pričaj mu tad o balu samo tiše, tiše, jer tajnu čuvati cvijet ne može, ne, svima kaže baš sve. odmah na ples, kao jedan svi se spreme. Troši se na toalete skupe kreme, jer u ponoć najljepše se cvijeće bira. Tko će biti naj? I opet stari čuvar njuška, napet je ko puška, što to tamo kraj kamina u polumraku šuška.